Hintayon pasangbayen ti Apo. Sarapwen tay ti kankanta tayo. Isagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 la. Isagot ay ti puspuso kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Rugyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mamit ken. Niraman tayo ti kararag tayo, ti special intention ni Teresita Aliben ken ti pamilyana, ni Ani ken ni Mimi Bautista, ni Rumi ken Pinky Jane Bartolome Biag, ni Gordon ken Luis Bros, ti Speedy Recovery ni Alfredo Ballocanag, kastamot ti panikarkararag ti kararwa da Estrella Adelito Filomeno ken Nena. Kakabsat ti managayat a Diyos inted na ti kakaisuna nga anak na tarambakan tayo ti pannakaisalakan. Iso da ito tinawon aramrambakan tayo ti Paskwa. Ti ay ti Mesias iti biyag tayo. Da ito tinaindaklan a kinagasat. Da ito tinaindaklan nga pannakaitanok ken pannakaitalo. Gapo ti panagayat ken panangpasanto na kada tayo. Agyaman tayo iti amin na puso nakem ken panunot. Masapol nga agragsak mangidaydayaw iti Diyos. Tapno nga rod may karita yung makiranod iti dahito na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipat tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mangasika, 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 Apo. Mangasika, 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 Kristo kasyan na pagkawanen nakat, di mo ipalubos. Aken ka may sinaan, mangasika, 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 Apo. Mangasika, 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 Apo. Mangasika,
tawa na imbagti panagnak na kemda, ibunan na daka, itanok na kapagrupaman na kadaydaya wendaka. Agiyaman kam ken ka, kaputi na indaklan at ayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy, arararami, ket sika situtugawi, makanawa ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Jesu Kristo, di nasantuan. Siksika, o Apo, siksika ti kangatuan, iti tempoyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, idinakitam ti tao ana isagmak ken patay. Kinayat mo nga insalakan babaen ti yaay ti anak mo. Ipaay mo kadi tada kami amamati as ipapasnek iti tatao ni Kristo. Mairanod kammet kadagiti bunga ti pannobot na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti umuna libro ni Samuel.
Kalpasan ti panangpusot ni Ana ken ni Samuel, impad na ijay silo. Nang itugot iti baka at tallo ti tawen na, may sasalop nga arina, ken arak anay karga iti supot alalat. Impan na ni Samuel iti balay ti Apo, ijay silo oray no ubing pailaeng. Pinartida ti baka ket kalpasan na, indatagda ti ubing ken ni Eli. Kinuna ni Ana ken ni Eli, dispensarem Apo, malagipnak pay kadi, siyak day di babae, anakitam as itatakder, nga agkarkararag iti Apo. Ingkararag ko ken kuana, nga ikanak iti ubing, ket pinatgan na ti dawat ko. Daytoy ti ubing, iti kasta, idaton ko ken kuana daytoy nga ubing. Kukuan ti Apo iti unos ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Pinunno ti Apo ti pusok itirag ko. Pinunno ti Apo ti pusok ti rag. Pinunno ti Apo ti pusok itirag ko. Ita, mabalin ko metten ti agtangsit. Katawaak dagiti kabusor ko, wen maragsakanak ta tinulunganak ti Diyos. Pinunno ti Apo ti puso kitarag ko. Matukkol ti pana dagiti maingel a soldado, ngem pumigsa dagiti nakapoy. Dagiti aglaplapusanan idi ti taraon, manggeddan, tapno adda kanenda, ngem saanen a mabisin dagiti mabisin idi. Piton ti anak ti babae, nga awanan idi ti anak, ngem awanen ti nabati nga anak, ti adu ti anak na. Pinunno ti Apo ti puso kitarag ko. Ti Apo ti mangted iti biag ken patay, ipan na ti tao iti lubong dagiti natay. Papanglawen na ti sumagmamano a tao, ket pabaknangen na ti dadduma. Ipababa na ti sumagmamano a tao, ket ti dadduma itanok na. Pinunno ti Apo ti puso kitarag ko. Bangonen na tinakurapay manipod iti tapok, ket tinapanglaw, bangonen na tinakayayay akasasaad na. Ikan na ida iti lugar, iti yan dagiti prinsipe, ket isaad na ida, iti natanok a pagtugawan. Pinunno ti Apo ti puso kitarag ko. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitin tuken ka, Alleluia, Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket aminto maited tuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka, Apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararuwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagipnak siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin at tao. Gapo kadagiti na indaklan abanag, nga inaramid kanyak ti man nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa a kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandakda. Inikkat na ti pannakabalin,
Inikat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken amin akapututan na iti agnanayon. Agtallo abulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid ijay balayda. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Dahito Ebanghelyo tayo, iso dahito kantaen tayo matlaeng nga inikkan. Dahito ka naggapot ti Ebanghelyo. Song of Mary, kunana dahito niya. Ngam inyaramidan ni Father Floro Bautista, day taga-abra nga composer nga padi, tichon na, iso di kantaen tayo niya. Toy puso idaydayaw na, niyay, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararwa. Gapo ti Diyos sa nangisalakan kanyak, apay akinanta ni Maria dayay. Apay nga nagkanta. Daytoy Song of Joy, kanta ti rag-o. Tay di napan ni Apo ni Maria kin ni Elizabeth, idi iba no pagsasaro no complete pun tayo diti maibasa idi rabii tay parbangon, di rabii ken tay parbangon. Idi kinablaawan ni Maria ni Elizabeth, naglagto iti rag-o jay tiyan na. Nga imbaga na nagasatak kuna ni Elizabeth, ta sinarungkaran na ti ina ti apok, kuna apo, han nga apo. Kuna na, sikat inenggasatan kadagiti amin a babbai, nagasat to ti ubing nga ipasngay mo. Hindi na ibaga ni Elizabeth daytoy, nagkanta ni Maria iti rag-una. In pablaak na ti rag-una, salsalud-sudak nga rod daytoy, duduwa, diya ka mo no sino ti audience da, ni Maria, ni Elizabeth, siguradong adda ni Zacarias, ang mga simurot da Jose ken ni anya naganan, Jose ken ni nanang nanya, wakin ken Ana, handa mo simurot, kasi no nang i-record nga ro dati kanta ni Maria. Kay usually dati ni Maria ti agsao wano day nagitoy ko ka handang awan mangi-record awan tinang ibaga ngam daytoy na ipablaak. Iso dati kanta ni The Song of Mary. Kano kitaan tayo tilinaon na, daytoy kanta ni Maria, di bilag ti Diyos na ipablaak, day di inururay da from the beginning nga umay ti ari, gaputan na adipon ti Israel ti manunga henerasyon, manunga tawtawan nga adipon da awanhan nga makalungaw. Kati amuda, iso ti no umayon ti ari, ti Mesias nga naipaltiing, iso ti mangabak ti amin nga arari. Iso ti mangituray kadakwada. Ti ammuda nga pampanunutin ti mindset da nabilag nga gumugubat. Ripuugan na amin nga natuturay. Ngam idi immay iso daytoy kanta ni Maria. Ing kanta namet. Diyak amumat ti mindset ni Maria no di pa nangikanta na nga dagiti natangsit, winarawarana, dagiti babaknang, pinagtalaw na nga ima-ima. Dagiti ar-ari, pinukaw na ti trono da. Diyak amo ano ti mindset ni Maria, no dayjemot nga usto. Ngam no kitaan tayo kakabsat, iso daytoy di kantana, pimmudno. Yan niya dayjay. Titangsit ti basol, imay ni Apo Isos, pinaksyat na. Tikarit ti basol, pinukaw na. Iso nga sika, nagasat ka, apaya, idinabunyagang kan, inawat mo ni ay Kristo iti biyag mon, napukawan ti tangsit ti basol. Kung dapay la tangtangsit mo, yak amon, no sinukab kabagyam, kaanakan na kangata, dahil nagsara niya, makimismisa kang adda tangtangsit mo, kasla feeling mo ka sikala ti tro, amin da ka false, nadaramidem ka kung namlan no isot pudno, anjak amon, pinukaw na ti tangsit ti basol. Dagiti naturay ti ammuda nga naturay nga ari
nga umay daytoy ripuugan na ngem saan inabak na latta ida ta apaya awan serserbi ti bilag da awan serserbi ti power da awan serserbi ti kinaturay da ta apaya binaliktad na ari imay kinapakumbaba ari imay dayday turay da idi nga nabilag nga agagom tatameten awam mo inaguman na inted na ngarod amin. Haan nga naserbian no di ison tinagserbi binaliktad na nga rod amin dayjay nya kinagmayat daytoy ang kitaan na siyak anano mo nga adipen na nalagipnak kitaam daytoy nga ari ti impang pangruna na daytay nanumo nga po datayo mat ka di ma ti sakit tayo ka pabunggaan apo no daytay mo ag birthday ka ka sinno dagitay bisitam apo nagganas nya dagitay mo't anak kabag dagitay adda regalo na dagitay nakakotse kano dagitay kaarubam ayanda handa nga umay dagita agi supot dan tumo laeng dagitay kaarubam inayabam ay haan agitaray da dagita dadadakkel ti intaray dagitay adda bagnaan may sangakik kaya da kaya da nga itaray dayjay dagitay kaarubam saggabasit laeng dayjay nakabag Najay na anya naganan dagiti natangsit dagiti kunana dagitay nanumo impang pangruna na idi imay ni Apo Hesusen na ikkan ti lugar dagitay nanumo na ikkan ti lugar dagitay maipapaigid na ikkan ti lugar dagitay haan nga mapanpansin iti gimong tani Maria nga ken naggapod jay barbaryo di igid taga igid kuma nga kasla taga Sibilya ko mga no taga ti sentro ka taga Sibilya ak Huyo ko nada ano. Huyo ko nada ano taga Sibilya ti sentro. Ngano taga-igid kalaeng ka Kebs ka kanyada. Nga po tayo iso sponsor ak iso da mo tiluguban tayo ha. Kakas yan napansin da kano kitaan nyo dati kanta ni Maria na nagbilag tilinaon na. Jak amo ano no kan kantaan tayo kam amerisen nyo dayjay linaon na. Naidumduma nga ari, naidumduma nga umay agturay. Kuno si kamot ti mangawat ijasa saadin ni Maria anya nga tamot ti kantam. No sika kumaang naipapaigid ka, mano nga tawon nga inkulkulasay da ka. Pagamuan si kan tinapili nga kagasatan kadagiti amin nga babae. Idi dida kamo panpansinan. Dida ka pay ayaban nga agninong wenno agninang. Nahanggarod nga pleasing tarupam. Sila kanyak mo awampay nangayabay nga awampay nangayab mga agabayak piman. May sa nanganak kanyak tapay awang garod mga ya tarupak pay lang agkukotong nga sulagat. Lakas-lakas di mo naipapaigid ka, awan tinagnagan mo itigi mong pagamuan na pangkan. Kukunadan si kanti kagasatan kadagiti amin nga babae. Inya mo ti kantam. Anya mo ti rumwar iti kaunggam. Nya. Siyak tulat inumamay ti biyagyaw. Gunggunayon to Kebs kay to. Kunayo nga tamo niya. Toy pusok idaydayaw na ti Apo. Tatatana ka nga to akon gunggunayaw. Umut-utang ag iday, ilumlum mangandak, tata, agparintumeng kayo. Kunayo siguro mga niya jitang sitnan. Imbes nga napakumbabalat ka, nagbalin mo nga natangsitan. Imagine nyo the joy of the heart ni Apo Santa Maria. Imagine nyo jay ragsak na nga naitanok. From awan, nanumo, aging gatata iso ti katanukan kadagiti amin nga babae. Imagine nyo jiragsak na. Iso nga nagmayat ako man no datay ti agsaad ko mamo ijasa saadin ni Apo Santa Maria. Kasano nga ti panangidaydayaw tayo kini Apo Diyos? Kasano nga tamot ti panangiwarwaragawag tayo ti ragsak ti puso tayo kini Apo Diyos? Kasano nga tama niya ti aramidan tayo? No, datayo nga tako maday tayo ka, kasla ko mamuot ni tatang nagpagridwar ka pumartiak. Daya mo, daya di selebrasyon na kiti lalaki, haan? No! No, nagridwar ko madijay anak da nga day tayo kakaiso na mga nagkarkaramot ko mamo di college, saan? Pagamuan ta, nakarwaan niya na ka, nagridwar? Nakarwar?
Anya ti kuna ni tatang, uray na bartagan na, pumardi Alaan nyo agraman mangukop. Agpatarpulin tayo. Oh, ganas niya, gaman niya. Ganas mo ta, congratulations. Ganas mo, itarpulin mo mat. Uray kakasi mga nagkarkaram, at least nakaruaran. Jijoy nga rod. Ninanang mata ka, apo. Ipos na mat, congratulations anak. Itag na amin nga di mangan agkurang pa di friends na nga itag na. Di nga rod joy, jiragsak. Panangipablaak nga isuna nagasat nanumo ngem pinansin ti Dios, pinili ti Dios. Di nga ragsak nga nangipablaak nga nagbalaygi. Kada tayo met anya met ipablaak tayo. No si kamo dayjay anya met ti ikantam umuna. Maikadwa tatta anya met ti joy mo. Anya met ti ragsak mo tatta umay manen ti Christmas. Rambakan tayo manan. Anya mo ti pabablaak di pusom. Anya mo ti kaslatartari gagayan di pusom. Nag-message da kanyak tatay. Apo, exchange gift you of a padi. 1.5. Aga po ti parokya. Duwa nga major prizes. 2.5. Duwa nga 2.5. Ka nagganas mga saludsudan ka, nagmayat, timan na kamadmadi nga dengdenggan kanya tayo ka, ag-exchange gift tayo, mano ti minimum. Ha nga nagmayat ko mano, ag-exchange gift tayo, mano ti maximum. Uray ti parokya ka, ag-exchange gift tayo, nunagan ni Apo Padi, isubli na, ay, kabubuteng. Nakayat nga bunutan no ni Apo Padi mabuna. Kapayaan niya kumaha. Kaya amo yung gamin ni Maria, inted nan di bagina, di pa nag-yes na, naawat na inted na, kapinaraburan ti Diyos, insagot na. Kagaputa inted nan ti bagina, naparaburan, nagsubli, dakdak kel agrasya. Iso nga da joy, ti panangitid na ti bagina nga mausaran, da jay di ragsaken. Iso nga di ragsak na nga mangted ko na tayo. So ano mapangka maki-exchange game sa din naman anya data senior citizen, BHW, barangay officials, nagitay mangkakarot, nagitay barangay tanod, adda ko ma-exchange gift ti mangutang. Utang pay laeng awang mainabakdan. Utang pay laeng Kinagmayat ko mano daytay mano ti salsalud-sudan tay gamino daduma ka mano ti minimum. Nagsaludsod ti mano ti minimum awanan daytan. Nagsirib pay dagitay daduma 300 ko na daga 250 di gatangan na plus cover plus iskas tape pinagplete 20. Eksakto 300. 300 mga talaga agraman pinagplete. Nanyamo dayta. Naragragsak agakabsat di panangitid ngamin ti bagi kas laki na di parabor ngamin nga nagsublikin ni Maria ay dinagwon iso na grasya. Kakas di kumamag kanya tayo haantay nga berberokan di minimum. Kala ni Maria adaya minimum di inted na maaramid kanya akas total buo di panagwon na iso nga tilubong mat na paraburan a buo awan limit na. Kaya pusam ka siraragsak nga mangiburay, siraragsak nga mangited. Ala, sublianan na kanto ni Apo Diyos, dakdakkel kin ado. Ngam no ti pampanunutan para kanya, Apo. Amuyo na kiti man naging bubukod nga tattao. Nalakakaagsak-sakit. Siyempre, nag-exchange gift kayo, makitam, logi ka basit, nagsarak kayo, hamong iso nabunot mo, nagsarak kay gayam di lomen in dolor, naglakad yun, nakitak, naglakad yung ginatang na, logi ak ito'y logi. Mangrugi ka agsakitan, apaya agsaksakit, ginakam mo, iso nga dagay, naman naging bubukod ka, managsakit ka, ngam naman nagparapor ka, naragsak ka. Pinagbibinunot kayo, nagsarak kayo, ito nabuno mo ka, nakitam ka, nakita, yawa na, face towel nga, grot-rot-rot, Di parabor. Isang oras di ni Maria, iti nagyas isunan, inted na ti baginan, nagsubli, haan lang nga para bagbagina sa nga lubungan, na iramraman,
Dagiti mangikuskuspil na baliktaddan. Dagiti agkungkuna nga naturay iti imatang ti tattao na ipababadan sa balin dagiti na itanok. Dagiti nasasaya at ti puso na, dagiti agbuteng kenkwana kunana na iparaburan na, ang kunana kaasyan na. Nasanton tinagan na kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana. Kinukas ti attitude tayo makakabsat ti lubong tayo. No ti berberukam kapakasauram adu ti switik. No ti pampanunutem ke malamlamangang ka amin nga banag ke malamlamangang ka adu ti switik. Ngam no ti berberukam ka dagitay mabalin mo atulungan, mabalin mo nga ayaten adu ti agkasapulan. Baliktadem di biag mo no ti berberukam ka para kanyam. Adu ti switik, adu ti saor, adu ti mangiruruman. Ngam no ti berberukam ka dagitay kayat mo atulungan adu ti agkasapulan. Ni Maria hanlaeng nga bagbagi na ti pinanunot na. Idi pagblaken agbalin to nga nasantuan na indaklan to ti anak mo kunanan maaramid kanyak akas insa umhaan nga kunanan ka agbalin kanto nga naindaklan sikat kanto ti daydayawon dagiti aming nga tathaan. Naindaklan to kunana niya itanok nanto dagiti nanumo nga tattao isu dayjay ingkan kantana. Kadayay mat ati napintas nga tuladan tayo kini Apo Santa Maria, haan lang nga di bagbagi tayo, pampanunutan tayo, pagsayaatan tigimong tayo. Nadag ka sa pulan nakabsat mo, berukam tatulungam. Haan lang nga di bagbagim ti panunutam no di iserbim para iti pagsayaatan. Nagadumot ati mangmangted, nagadumot ati seemingly kaslaagay ayat, ngam ginagpayso na kahaan. Haan nga nalawag di motivasyon, anya di motivasyon para kanyak, maitantan uak, nga tuak, magayam nga para kanyada. Nagpintas, iso nga dati kumamot tata, Imaginean tayon, sikat agsaad kanya po Santa Maria, pinaraburan na kanti Diyos. Sikamat, anya dagiti parabor mon, umuna ta kina Kristiyano mon, idaydayo mo ti Diyos. Kristiyano kan, napunasen ti basol. No agbasol kasi sa saganalat ang mga rakop king ka. Nananamo mo ti kina Kristiyano. Ti ayat ti Diyos king kang aglaplapusanan, nagadua bendisyon. Di ka pailang agragrag uti pusom. Tay kunakon nga, no ti berberukam ka dagitay switik, ken dagitay pakaabakam, narikot abiyag, nairot abiyag, kakaasi abiyag. Naragsak nga biyag no ti berberukam dagitay pagserbiam ken matulungam. Ni Apo Santa Maria tuladen tayo dawaten tayo ti panangibabaet na nagmayat ko man no di puso ni Apo Santa Maria kay iso ti isalpak tayo ti puso tayo niya. Nagdalos, nagpakumbaba, nakaimimma ngayon ted na ti biyag na nagbayat kumamad uray pa no agkapkapsot tayo kumano di puso na ti isuot tayo. Nagmayat nga tamod nga panagbiag tayo. Kararaga sa pasap. Hintay umararaw ken ni Apo Jesus. Adtoy tayo nga anak na, anap no tirag ukin namnama, agkikiben tayo ako mamangken kuana, ket iti intay idatag dagitoy akiddaw tayo, iti tunggal panggep kuna tayo, Jesus amang isalakan, ipaay mo kada kami ti puso ang naragsak. Idawdawatan tayo ti sibubukel nga Iglesia Katolika, ti panggep ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken Apo apapadi, tapno babaen ken ni Apo Jesus a modelo ti panagserbi, makapagtutunos da kanayon iti kasta, maiturong dagiti amin a Kristiyano iti pudno a pammati, kumararag tayo. Sa mga isalakan, kada kami iti puso ang naragsak. Idawdawatan tayo ti sangalubungan, dagiti insaad ni Apo Jesus ang mga iwan iti gobyerno, ken uray pay dagiti addaan akem iti pribado a sektor, tapno kas ken ni Apo Santa Maria, ang nagtulnog iti panangipasngay na ken Jesus, isu kumamit laeng
apan nagtulnog iti tatrabaho da kadagiti amin a tao nga intalek ni Apo Jesus kadakwada. Agbalinda kuma amakay-ayo ken pagwadan akas da ulo ket maitag-ay tinatalged anamnamada kumararag tayo. Jesus sa Mga isalakan, paay mo kada kami ti puso a naragsa. Agpaay kadagiti amin a pampamilya ti intero a sangalubungan. Datayo a pumarokya, ken amin nga adda ditoy ita, tapno babaen ken Apo Jesus, isunaan ng patalged, ti panakaisalakan tayo. Rumusing kumakada tayo, ti aktibo a panakipaset, nang nangruna ti panakaitandudo ti na Kristyanuan a pammati, iti kasta maisaknap ti ayat ni Apo Jesus, kumararag tayo. Sa mga isalakan, ipay mo kada kami ti puso ang naragsak. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, amasaksakit, physical ken emosyonal. Dagiti amin a biktima ti kalamidad, dagiti agdamang adday ti balay pagagasan, ken nabaybayan tapno ita a panawen, ti Paskwa makasarak da kadagiti instrumento ni Apo Jesus, amang ipaneknek kadakwada, nga ayaten na tayo amin ti Diyos apada-pada, kumararag tayo. Jesus amang isalakan, ipay mo kada kami ti puso ang naragsak. Agpaay kadagiti kakabsat nga adday ti pagbaludan, bahay ampunan, rehabilitation center, ken dagiti amin nga agsagsagaba ti panakaidadanes, tapno isagot kuma ni Apo Jesus, kang runaan ita a Paskwa, tinaisang sangayan a grasya ken bendisyon, iti kasta, mapatalgedan tinamnamada, nga addalata sidadaan, amang ipatpateg kadakwada, itilaksid tinasaem akasasaad da, kumararag tayo. Jesus amang isalakan, ipay mo kada kami ti puso ang naragsak. Agulimek tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Jesus amang isalakan, ipaay mo kada kami ti puso ang naragsak. Agnanayon nga ari ket mangisalakan kada kami, dagitoy dagiti kadagupan adawaten mi Apo ta bendisyon nam ida, ket agbunga da kuma apakaragsakan mi, dawaten mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. sa pumay kuma tuwi datun mikit nawate mida sapay kumatamay kari amay datun tirabaw ti altar na daytoy atinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kari amay daton ti padaya apag daydayaw mi ken ka ti Diyos sa pumay kuma tuwi daton mi ket nawa
rabaw ti altar na. Daytoy nga araket at palinadara amang teti kapya bangar kinliwliwa di kam tumawaw ken mapisin ditoy daga no agtalek kam tukin ka ti Diyos sa pumay kuma tuwi datun mi kitawate mida sapay kumatamay kari amay datun ti rabaw ti altar na. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken nagito'y adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po, atin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paay pakaidayawan, ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, apo iti panagtalek mi itakaasim, yeg mi asiraragsak dagiti daton mi iti altar mo, iti kasta, babaan ti grasya, madalosan kami, babaan matlaeng dagiti a misteryo apakairanudan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Sa kumamit. itag-ayo dagita puspuso yo, Dadanas tagay ti Apo. agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Ikarikit mo. Pudno na may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin gatag nanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi, iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asidag ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami ngagkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaintantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin pagswan, ilangit ken daganap moda, iti pakay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana ikangatwan, bagay dayumay, itinagan iyapo. Hosana, Hosana, Hosana ikangatwan, Hosana ikangatwan, Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Hastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, ina kamin salakan si kanan nubot isang alubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon laldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngiti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kaniti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukwam tituray ti panakabalin kindayaw, tagnanayon ni dintog sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukanyak, ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Basta kumak. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, ngaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararo. Apo sikat ibilig ni Apo sikat ti silaw mi di kang may karigak serbi Apo sikat ti kamang ni kas may sabanga di namili na aramid di naga kasta tayo ngakserbi ti Apo narukup narasinan mo Apo sikat ibilig mi Apo sikat ti silaw mi di kang may karigak serbi Apo sikat ti kamangi ngem day tabanga tuman pa'y naaramid di daga palubusan ti Diyos grasya na di maibos ti banga agbalina magnos Apo sikat ibilig mi Apo sikat ti silaw mi di ka may karigak serbi Apo sikat ti kamang mi kas may sabanga pinamili na ramid di daga kasta tayo ngakserbi ti Apo narukup narasinan mo Apo sikat ibilig mi Apo sikat ti silaw mi di ka may karigak serbi Apo sikat ti kamang mi ngem day tabanga numan pa'y naramid di daga nupalubusan ti Diyos grasya na di maibos di banga agbalina magnos Apo sikat ibilig mi Apo sikat ti silaw mi di ka may karigak serbi Apo sikat ti kamang mi Kumararag tayo.
Apo pabilgan na kam kuma, daytoy panangawat mi iti sakramentom, tapno mapno kami kadagiti naimbag nga aramid. Iti panangsabet mi iti umay amang isalakan, ket maikari kami iti agnanayon a kinagasat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, kitagraksak, tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya. Nanalagim na nga adipen na, ket manipod ita awagan dakto a nagasa. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, kitagraksak, tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya.